Va bene, iniziamo lo studio adesso, no? On va commencer l'étude maintenant. Ok, 30 minuti con con l'introduzione, con la traduzione va bene, non è che non è lungo. On va faire ça en 30 minutes, y compris avec la traduction. Donc, Allora, il titolo di oggi è alors, le titre d'aujourd'hui, c'est C'è forse qualcosa di impossibile per l'Eterno? Il y a peut-être quelque chose d'impossible pour l'Éternel. E, e qui il Signore mi fa rivenire proprio a quella bellissima parasha di Vayera, Et ici, le Seigneur me fait revenir vraiment à cette très belle paracha qui est Vaïra. cioè, che mi ha tanto colpito e che oggi voglio dare un piccolo insegnamento su questo. Ça m'a tant touché et j'ai envie de faire un petit enseignement aujourd'hui sur ça. La scrittura dice che al tempo fissato tornerò da te e Sara avrà un figlio. Les Écritures disent, à un temps donné, je reviendrai vers toi et Sarah aura un enfant. Alleluia. Che significa egli apparve? Et que signifie lui, il lui est apparu? Alleluia. C'è una profondità in questo studio Vaierà che noi tutti dobbiamo comprendere nel senso profetico anche. Il y a une profondeur dans cette paracha que nous devons comprendre d'un point de vue prophétique. Questo insegnamento ci introduce in una delle rivelazioni più profonde della scrittura. Cet enseignement nous introduit dans les révélations plus profondes des Écritures. C'è Hashem, che è lui che si manifesta all'uomo C'est Hachem qui se manifeste à l'homme per confermare la sua promessa. pour confirmer sa promesse. Infatti, Abramo era seduto all'ingresso della tenda, C'est vrai qu'en effet, Abraham était assis à l'intérieur de la tente, nel calore del giorno. dans la chaleur du jour. Un anziano, Un ancien, eh, possiamo dire forse era stanco, non lo so, on pouvait aussi dire peut-être qu'il était fatigué, je ne sais pas. ma il suo cuore è sempre aperto per Dio. Mais son cœur était toujours ouvert pour Dieu. Ed è proprio lì, nella quotidianità, Et c'était vraiment à ce moment-là, dans la quotidienneté, che l'Eterno gli appare. que l'Éternel lui est apparu. E tre uomini si sono presentati ad Abramo e lui li accoglie con onore, Trois hommes se sont présentés à Abraham et lui, il les a accueillis avec honneur, senza sapere che è Dio stesso che lo visita. sans savoir que c'est Dieu lui-même qui le visite. Allora, fratelli e sorelle, Alors, frères et sœurs, cioè Dio non si rivela solo nei grandi eventi, Dieu ne se révèle pas seulement dans les grands événements, ma si rivela mais il se révèle dans le silence, nel silenzio di un cuore che sa accogliere. dans le silence d'un cœur qui sait accueillir. E molti, molti desiderano vedere dei miracoli. Beaucoup désirent voir, regarder des miracles. Domandiamo fra di noi, sì, pregate per me e noi preghiamo per gli uni e per gli altri che Dio faccia dei miracoli. Et quand quelqu'un dit priez pour moi, nous on prie pour l'un et pour les autres pour que Dieu fasse des miracles. Però ci sono pochi che aprono la porta della tenda del proprio cuore. Mais il y en a très peu qui ouvrent la porte de la tente de leur cœur. E qui c'è da capire che l'Eterno non visita colui che corre, Ici, il faut comprendre que l'Éternel ne visite pas celui qui court, ma, ma chi attende con fiducia.
la persona che ha fiducia, chi attende con fiducia. mais celui qui attend avec fidélité. Alleluia. È un'ospitalità che qui possiamo vedere che apre tutto il cielo. Ici, c'est une hospitalité et là, on peut voir qu'il ouvre le ciel entier. E qui vediamo che Abramo si affretta a servire. Et là, on remarque que Abraham se dépêche à servir l'Éternel. Ma cosa fa? Lava i piedi, Alors, qu'est-ce qu'il fait? Il lave les pieds des hommes, eh? A preparare un pane fresco, il prépare du pain frais, della carne tenera e del latte. de la viande tendre et du lait. Ma chi può fare questo? Et qui peut faire cela? Solamente un uomo di fede, Seulement un homme de foi. ma anche uno che è nuovo nel servizio può ricevere, lo può fare. Mais même un qui a donné au service peut le faire. Il peut le faire. Perché proprio in quell'atto semplice Parce que dans cet acte simple, Dio può rinnovare la promessa. Dieu peut renouveler la promesse. E noi tutti ci dobbiamo chiedere, Et nous tous, nous devons nous demander, Signore, vieni a visitare la mia casa. Seigneur, viens à visiter ma maison. Vieni dentro di me, nel mio cuore. Viens à l'intérieur de moi, dans mon cœur. Vedi, il Signore disse, tornerò da te fra un anno, disse ad Abramo, e sarà tua moglie e avrà un figlio. Le Seigneur a dit, je reviendrai vers toi dans un an, et Sarah, ta femme, aura un fils. C'è tutto in quell'ospitalità, Ça veut dire, tout dans son hospitalité, c'è tutto risiede in quella bellissima ospitalità. c'est-à-dire que tout a résidé dans cette belle hospitalité. E quando noi abbiamo questa ospitalità, Et quand nous avons cette hospitalité, che il Signore è dentro di noi que le Seigneur est à l'intérieur de nous. e noi lo osserviamo. Et nous l'observons. La scrittura dice: quando più il vostro Padre Celeste donerà lo Spirito Santo a coloro che glielo domandano, On va un peu moins vite, s'il te plaît. quando più il vostro Padre Celeste Les Écritures disent, quand plus votre Père, combien plus le Père donnerà le Saint-Esprit à celui qui lui demande. Ok, allora, quando disse queste parole, alors quand il dit ces paroles, Sarà ascolta e ride, Sarah écoute et rit. ride dentro di sé, Elle rigole à l'intérieur d'elle. non per diresione, Pas pour quelque chose de dérisoire, de moqueur. Uè, democri- ma perché la promessa sempre umanamente impossibile. Parce que la promesse semble humainement impossible. Lei è anziana, sterile, Elle est ancienne, stérile. elle est vieille, ed è anche anziana. Il tempo della natura è passato. C'est-à-dire que le temps La nature est passée. de la nature est passé. Elle est âgée, stérile. Donc, Voilà. Eppure Dio la guarda e et, dice, et pourtant, Dieu la garde et dit, questo è il messaggio di oggi. c'est cela le message d'aujourd'hui. C'è forse qualcosa di impossibile per Hashem. Mm. Parce que rien n'est impossible pour Hachem. Questa domanda non è un rimprovero, Cette demande n'est pas un reproche, ma è una rivelazione. mais c'est une révélation. Alleluia. È la chiave che apre la porta della fede. Et c'est la clé qui ouvre la porte de la foi. Voi sapete che la fede è quella certezza Vous savez que la foi, c'est cette certitude che ci spinge a credere qui nous pousse à croire quello che noi non vediamo, ce que nous ne voyons pas, ma che crediamo e speriamo. mais que nous croyons et nous espérons. Per questo
Il Signore ama gli uomini di fede. C'est pour ça que le Seigneur, il aime les hommes de foi. Senza fede è impossibile piacergli. Sans foi, il est impossible de lui plaire. E lui lo ripete. Et lui, il le répète. Anche Yeshua disse, Et même Yeshua a dit, abbiate fede in Dio ayez la foi en Dieu e anche in me. et aussi en moi. Qui c'è una profondità. Ici, il y a une profondeur. Credere in Dio, avere fede in Dio, ce l'hanno tutti. Croire en Dieu, avoir la foi en Dieu, tous l'ont. Allora, se parliamo ad ogni denominazione, tutti credono in questo unico Dio. Alors, si on enlève toutes les dénominations qu'il y a, tous croient en ce Dieu unique. Ma qui Yeshua dice, abbiate fede in Dio e anche in me. Mais ici, Yeshua a dit, ayez foi en Dieu, mais aussi en moi. Perché dice così? Pourquoi il dit cela? Perché lui è uscito dal Padre, Lui, il est sorti du Père. è la stessa immagine del Padre. C'est la même image du Père. E infatti la scrittura lo dice, l'immagine dell'Iddio invisibile. Et en effet, les Écritures le disent parce que c'est l'image du Dieu invisible. Lui è l'uomo Torah Lui, il est l'homme Torah. e non c'è cosa impossibile per lui che non possa fare. Et il n'y a rien d'impossible pour lui qu'il puisse faire. Rien n'est impossible pour lui. Alleluia, cioè la fede nasce dove tutto sembra finito. La foi naît là où tout semble fini. Allora, fratelli, Alors, frères et sœurs, è proprio quando tutto sembra concluso c'est vraiment quand tout semble conclure che Dio comincia a operare. que Dieu commence à opérer. Allora, quando le forze umane sono esaurite, Alors, quand les forces humaines sont arrivées à leur bout, enfin, sont passées, allora si manifesta la potenza del cielo. alors c'est la puissance du ciel qui se manifeste. Amen. Alleluia, perché la promessa di Dio Parce que la promesse de Dieu non dipende dalla fertilità di Sara, ne dépend pas de la fertilité de Sarah, ma dalla fedeltà del suo nome. Amen. mais de la fidélité de son nom. Perché il Dio non cambia, Parce que Dieu ne change pas, lui è l'invariabile. Amen. il est l'invariable, Colui che è, che era e che sarà. il est celui qui est, qui était, qui est et qui sera. Colui che, come dice in Ebrei 13:8, Yeshua è lo stesso ieri, oggi e in eterno. Comme on dit dans la Bible, dans les paroles, Yeshua était celui d'hier, d'aujourd'hui et de demain, c'est ça? E quando lui parla, Et quand lui, il parle, la sua parola porta in sé sa parole porte en lui la forza del compimento. la force de l'accomplissement. Alleluia. Allora vedete qui Sara Alors vous partirà Isacco. voyez, ici, Sarah va enfanter Isaac. Che cosa significa Isaac? Que veut dire Isaac? Egli riderà Et elle rira. perché la risata dell'incredulità Parce que le rire qu'elle a eu dans l'incrédulité diventerà la risata della gioia. deviendra le rire de la joie. Le Dove, rire de la joie. dove prima c'era il buio, Où avant il y avait le noir, allora ci sarà la testimonianza. il y aura alors le témoignage. Dove prima c'era la vergogna, possiamo dire, Où avant il y avait la vergogne, la honte, la honte, ci sarà la fecondità. il y aura la fécondité. Allora, ogni risata incredula Alors chaque rire incrédule che abbiamo nel nostro cuore, que nous avons dans notre cœur, Dio può trasformarlo in canto di lode. le Seigneur peut le transformer en un chant de louange. Ma perché? Mais pourquoi? Perché nulla è impossibile a Dio. Parce que rien n'est impossible à Dieu. Alleluia. Vedi,
Poi qui vediamo anche l'intercessione di Abramo, il cuore che ama la giustizia, Puis on voit aussi le cœur d'Abraham, le cœur parce qu'il aime la justice. perché dopo questo avvenimento Dio si rivela ad Abramo, Parce qu'après cet événement, Dieu se révèle à Abraham. si rivela per il destino di Sodoma. Il se révèle pour le destin de Sodome, C'è un popolo corrotto, je veux dire un peuple corrompu, un popolo violento senza timore, un peuple violent sans la crainte de Dieu. ma Abramo non resta in silenzio. Et Abraham ne reste pas dans le silence. Egli si avvicina Et lui, il s'avance. e dice, Et il dit, vedi un uomo giusto come parla davanti a Dio. répète, s'il te plaît. Vediamo Abramo, un uomo di Ah, fede che parla davanti a Dio. on voit Abraham, un homme rempli de foi qui parle à Dieu. Vuoi far tu morire il giusto con l'empio? Tu veux faire mourir le juste avec l'impur. Il giudice di tutta la terra non farà forse ciò che è giusto? Le juge de toute la terre fera ce qui est juste. Farà- ne fera peut-être lui ce qui est juste. Il fera peut-être lui ce qui est juste. E allora Abramo intercede. Et alors Abraham intercède. E in quella intercessione Et dans cette intercession, vediamo il cuore del Messia, on voit le cœur du Messie. un cuore un cuore che si pone tra il peccatore e la giustizia, Un cœur che si pone, che si mette davanti tra il peccatore e la giustizia. un cœur qui se met devant entre le pécheur et l'injustice. Non per negare la santità di Dio, Pas pour nier la sainteté de Dieu, ma per invocare la sua misericordia. mais pour invoquer sa miséricorde. E Yeshua ha compiuto pienamente ciò che Abramo ha solo prefigurato. Et Yeshua a accompli pleinement ce que Abraham a seulement préfiguré. Egli è il mediatore che intercede per noi. Il est le médiateur qui intercède pour nous. Infatti Yeshua disse alla croce, En effet, Yeshua a dit quand il était sur la croix, perdonali perché non sanno quello che fanno. pardonne-leur parce qu'ils ne savent pas ce qu'ils font. Il giusto si è offerto al posto degli empi. Le juste s'est offert à la place des impurs. Ecco la fede che crede nell'impossibile, Voici la foi qui croit en l'impossible. la fede che ama anche chi è perduto. La foi qui aime même celui qui est perdu. Dio oggi può guarire i nostri occhi. Le, le Seigneur aujourd'hui peut guérir nos yeux. Oggi il Signore ha messo questo nel mio cuore per parlare a tutti voi di questa vera fede, Le Seigneur a mis aujourd'hui dans mon cœur pour parler avec vous de ce qui est la vraie foi. che noi tutti abbiamo bisogno che Dio risponda a ciascuno di noi. Nous avons tous besoin que le Seigneur réponde à chacun d'entre nous. Io credo che ognuno di noi ha una richiesta particolare. Moi, je crois que chacun d'entre nous a une requête particulière. E se lo dico a Anna Maria, mi dice la sua, Nino mi dice la sua, il pastore Giambattista e tutti gli altri, tutti mi diranno la sua. Chacun va donner sa propre requête. Tout le monde en a tous une différente. Alleluia. Dobbiamo credere che Lui è il Dio dell'impossibile. Nous devons croire que lui, il est le Dieu de l'impossible. Alleluia. Crediamo che il Dio opera potentemente nella nostra vita. On voit que le Seigneur agit avec puissance dans notre vie. Ora, quello che è successo a Sodoma Alors, ce qui est arrivé à Sodome non è solo morale, è spirituale. n'est pas seulement moral, mais c'est spirituel. E noi non possiamo vivere come quelli di Sodoma. Et nous, nous ne pouvons pas vivre comme ceux de Sodome. Cioè, lì è la ribellione totale contro la legge divina. Là, ça a été une rébellion totale contre la loi divine de Dieu.
la perversione dell'ordine stabilito da Dio. la perversion vis-à-vis de l'ordre qui a été établi par Dieu. Ora, l'Eterno nella sua giustizia Alors l'Éternel, dans sa justice, non può più trattenere il giudizio. il ne peut plus retenir Il giudizio. le jugement. Allora cosa succede? Alors qu'est-ce qu'il se passe? Il fuoco e il zolfo scendono dal cielo. Le feu et le soufre descendent du ciel. Anche la moglie di Lot divenne statua di sale. Même la femme de Lot est devenue une statue de sel. Ma noi dobbiamo pensare che la benedizione scende dal cielo, Mais nous devons penser que c'est la bénédiction qui descend du ciel. il Signore ci viene a visitare. Le Seigneur vient nous visiter. La misericordia è grande del nostro Dio, La miséricorde, elle est grande, celle de notre Dieu. perché Lui non annulla la santità. Parce que lui, il n'annule pas la sainteté. Dio è amore, Dieu Dieu est amour, ma è anche giustizia. mais il est aussi la justice. E il suo amore ci chiama a essere puri, Et son amour nous appelle à être purs. ci chiama a separarci dal male, Elle nous appelle à nous séparer du mal, affinché non guardiamo indietro come la moglie di Lot, afin que nous ne regardons pas en arrière comme la femme de Lot, ma che noi possiamo vedere sempre avanti, mais que nous puissions toujours regarder en avant, vers la... verso la redenzione che si avvicina. C'est la rédemption qui s'avance. Alleluia, alleluia. Vedi, in questo soggetto di Genesi nel capitolo 22, Vous voyez, dans ce sujet de Genèse, dans le chapitre 22, Dio mette alla prova Abramo. Dieu mettra à l'épreuve Abraham, Conoscete tutti la storia che Dio gli chiede il più caro, il migliore che aveva. parce que vous connaissez tous l'histoire où Dieu lui demande la chose la plus chère et la chose la plus chère qu'il avait. Gli domanda il suo proprio figlio, Il lui a demandé son propre fils. cioè gli domanda il meglio che lui aveva. C'est-à-dire qu'il demande le meilleur de ce qu'il avait. E qui sta giustamente il segreto della benedizione. Et ici, il y a justement le secret de la bénédiction. Cioè a ciascuno di noi Dio domanda il meglio per lui, Ça veut dire qu'à chacun d'entre nous, le Seigneur nous demande le meilleur qu'on a à lui donner. se vogliamo ricevere il miracolo, Si on veut recevoir le miracle. se vogliamo ricevere l'impossibile. Recevoir l'impossible, Perché Dio ha fatto l'impossibile in ogni cosa. parce que Dieu a fait l'impossible dans chaque chose. Vedi, Abramo ha superato questa prova, Vous voyez, Abraham a dépassé cette épreuve. ha risparmiato la vita del suo proprio figlio, Il a épargné la vie de son propre fils, ma non ha risparmiato la vita del suo figlio unigenito. mais il n'a pas épargné la vie de son fils unique. Cioè, il Dio domanda il meglio. C'est-à-dire que le Seigneur demande le meilleur. E quello che Dio ha dato all'umanità è il meglio. Et ce que le Seigneur a donné à l'humanité, il n'y a rien de meilleur. E quando si dà il meglio, Et quand on donne le meilleur, niente è impossibile. rien n'est impossible. Alleluia. Qual è il meglio che il Signore si aspetta da ciascuno di noi? Qu'est-ce qui est la meilleure chose que le Seigneur attend de chacun d'entre nous? Rinunzi a te stesso, Renonce à toi-même, prendi la tua croce prends ta croix e mi segui. et suis-moi. Colui che vuole essere un mio discepolo Celui qui veut être mon disciple deve essere pronto a morire per lui, doit être prêt à mourir pour lui. poiché il Signore chiama operai ripieni di fede in Lui. Parce que le Seigneur appelle des ouvriers qui sont remplis de foi en lui.
in Yeshua, preciso bene, in Yeshua HaMashiach, En Yeshua HaMashiach, je précise bien. En Yeshua. perché lui è la sola via, è la sola verità, è colui che ci può dare la vita. Que lui, il est le seul, il est la vérité, il est le seul chemin et la seule chose qui peut nous donner la vie. Allora, in quanto a noi, Alors, quoi? in quanto a noi, Ah, par rapport à nous, noi abbiamo scelto di dare il meglio nous avons choisi de donner le meilleur per ricevere da lui l'impossibile. pour recevoir de lui l'impossible. Alleluia. Che bella parola ancora in questa sera. Quelle belle parole encore ce soir. Che bella esortazione il Signore ci ha dato nei nostri cuori, a ciascuno di noi. Quelle belle exhortation le Seigneur nous a donné dans nos cœurs à chaque. Questo è perché Lui ci ama. Justement parce que lui, il nous aime. Nella vita ci sono tanti problemi Dans la vie, il y a tant de problèmes. e questi problemi noi non li possiamo mai risolvere, Et ces problèmes, nous ne pouvons peut-être jamais les résoudre. ma noi crediamo a questo Dio unico che Lui risponde a tutto ciò che è impossibile per noi. Mais nous, on croit à ce Dieu unique qui répond à chaque chose qui nous semble impossible pour nous. E il suo nome è uno, Et son nom, il est un. Yeshua HaMashiach. Yeshua HaMashiach. Non c'è salvezza al di fuori di questo nome. Il n'y a pas de salut en dehors de ce nom. E lui è risuscitato Lui, il est ressuscité e ritornerà come re et il reviendra comme roi e farà un regno et il fera un règne che tutto Israele que tout Israël vedrà con i loro propri occhi verront avec leurs propres yeux l'impossibile, l'impossible, quello che gli uomini non possono fare. ce que les hommes ne peuvent pas faire. Solamente lui può portare pace, Seulement lui, il peut apporter la paix. solamente lui può portare guarigione Seulement lui peut apporter la guérison e liberazione. et la libération. Il nome di Yeshua HaMashiach. Le nom de Yeshua HaMashiach. Sono le 9 perfette. Dio vi benedica grandemente nel suo nome. Amen. Que le Seigneur vous bénisse grandement en son nom. Alleluia. Alléluia.